اللهم صل وسلم على النبي محمد. حبيبي، حبيبي محمد، حبيب القلوب محمد، حبيب القلوب محمد. يا حبيب الله، يا خير خلق الله، يا حبيب الله، يا خير خلق الله، يا حبيب الله. صلى الله عليك، صلى الله عليك يا رسول الله. اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. E baada pvala Mtrume صلى الله عليه وسلم owade wendjeza, wendjeza, wendjeza. Mtrume alayhi salatu wassalam haswali wayeshe toujours ze 3 jours zila haziswali ho dahoni wayeshe katsushinda. Mtrume صلى الله عليه وسلم ye swala ya alfajiri idja, nde swala ya mwiso Mtrume yalo duniani. Ye swala ya alfajiri idja, Mtrume haishiya Abu Bakri Siddiqi, nguswalizo ye swala ya asubuhi ya alfajiri. Mtrume hadjibiwa ye lundi, nde swala ya 17, Abu Bakri Siddiqi yaswaliza o place ya Mtrume, raili na Mtrume namo, nde swala ya alfajiri. Mtrume haombo Mnyezi Mungu hamba, ya Allahu, ya Allah, ngamhuombo, unike nvu, unike djitihadi, owade unu, ze douleur zinu piya uzitowe, nende nalahe masahaba, nidjibiwa ye roho, yike kado ya mwiso, e mara ya mwiso, ndjoka hangaliye masahaba, niundrihe ngamwono e masahaba weswali, nidjibiwe roho, nidjoka tsitekeleza izo wanambiya, nidjoka tsirantso wandru weswali, e roho hangu itsudjo djibiwa. Mtrume hambiya Mungu ka ya Rabbi, ngamdjo djibiwe roho. Eke nkado ya mwiso niwonawe masahaba, le dernier. Ye mara ya mwiso niwonawe masahaba, na nende nawawone weswali, nidjibiwe roho, ya uka tsitekeleza ye amana bo Mnyezi Mungu, tsiwambiya izo wahamba, tsiwarantsi weswali. Ngamwandzo bo Mungu nipvunguzize ze tabu zinu piya nalahe masahaba, nidjibiwe roho, niwawone weswali, niwawone. Mnyezi Mungu hapvunguziza Mtrume ze tabu, hampvunguziza ze douleur, eka humono ngono mndru yasa yapvona, kutsuona mndru ulo mwade, 3 jours za kamili kadjadja ho msirini, haka uswali ho dahoni nge mwade, 3 jours za kamili. Eka humono ngono amasa pvono, hama katsi mwade, Mtrume habuwa ye rideau, habuwa ye nguo, opvahanu yakobuwa eka ngundjo ho msirini, ngo harimwa ye nyumba yahe mdzadze hatru Aisha radhiallahu anha, ye nyumba izingarana no msihiri, ye ubuwa wo mlango djau, ye nguo nde rideau yatrilwa, yetsobuwe rideau, handjia. Basi Abu Bakr Siddiq himi nguswalizo. Halafu ye rideau ika hosoni. Ye mna mlango uwo ye mna rideau haka hosoni. Mtrume yetsopvira handjio harimwa omrondo wo usoni. Yaani, mna mlango mtiti hosoni, ye swafi ya usoni, Mtrume yetsoroho hahe, habuwa handjia. Halafu eka habuwa, wandru walo msirini piya wo uona Mtrume pvo yandjiao. Haizo Mtrume habuwe mna rideau wola ili yandjie. Basi pvo yandjia, Mtrume sallam habuwa himi pvala, mndru nguono pvo yapvona. Nguono katsi mwade hata. Na ula mndru yatsuka ushinda henda, mndru tsushinda urongowa, yatsuka ushinda ufijo. Mtrume hahimi djau, hafumbariya wo uso, hangaliye maswahaba. Ye maswahaba waka karibu no menye swala. Imamu al-Bukhari ngurambiyo harimwa ye hadithi yalawana na mdzadze hatru, yaani Aisha, ukana ye maswahaba wa Mtrume wakaya pvo piya, waka karibu no menye swala. Ye maswahaba wafurahi, watsehe, wadjibiwa hata, haina mndru ngwandzo amenye swala rambiyo nda zingare Mtrume, haina mndru asaono ka Mtrume apvono, ifuraha, karibu ndani, mndru nguona ma Mtrume apvono, haina mndru ngena furaha hata mba kadu ya futatinu. Waka karibu no fitinisha, waka karibu no menye swala. Haina mndru, haina mndru, ani furaha ngwandzo ya menye swala, Mtrume apvono, Mtrume apvono, haina mndru ye furaha, Mtrume adjuha, Mtrume adjuha. Kwatsudjuwa kabla Mtrume ngudjo ya walahe maskini. Kwatsudjuwa kabla Mtrume ngudjo ya walahe maskini mwanadamu. Wakati mndru alonda ina mwanadamu yatseha, ulonda wena yatseha na pvala nguhulaho nawe kudji. La ilaha illallah. Izo zo uhundra wanadamu wendji. Ngodjo djoka wena mndru ngamtseha, pvala nguhulaho kutsuzidjuwa. Uke wena mndru ngamlomba hindru, pvala nguhulaho nawe kuzidji. Yadje ulauliye, pvala nguhulaho nawe kuzidji. Uparwa fulani hafu, fulani. Utsika mina ya pvaha. Fulani, utsika mina ye djana. Fulani, wo djana ritsehe hata, pvala ka uhulaha nawe kudji. Pvala ka uhulaha. Asihulaha, sihwambiya pvo au revoir, be kusidjuwa. Pvala kutsudjuwa ka pvala nguhulaho maskini mwanadamu. Wakati uko uloda ona mndru mlwemba hindru muhadisiyo, pvala nguhulaho ka pvanu karina honana tsena. Mtrume haroha wandru wafikiri pvala hapvono na pvala nguwalaho kwatsuzidjuwa. Masikini, wananyasi ribakisha na dakika 5 nde zabaki ishele o wakati. Il reste 5 minutes. Ribakisha na dakika 5, karitsuhandza riletse haku. Il reste 5 minutes. Hayizo ribakisha na dakika 5, iri tsidjoletsa haku. Hayizo Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, hapvo yandjiya pvala wandru wafurahi. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, hawahi hadjwandza amenye swala. Handiso redjeyi dingoni. Ili Mtrume yadje yarenge place. Ngalango swalani, sha wono ka Mtrume hadja, yapvo tsina kana usubuti yaswalize. Abu Bakr Siddiq ngwandzo aredjeyi, ngwandzo aredjeyi dingoni, Mtrume yadje yandjiye pvala, yaswalize, yatimile pvala, wasa ngwao swalani. Abu Bakr Siddiq handiso redjeyi dja, Abu Bakr Siddiq handja furaha hata, apvo yaona Mtrume ho usoni. Imaswahaba wandja, Abu Bakr Siddiq ngwandzo aredjeyi, ili Mtrume yadje pvala, yadje yarenge place yaswalize. Mtrume haishiriye maswahaba washiriya, atimmu, atimmu, atimmu. Mtrume hawashiriya he mihono, namtimize swala, namtimize swala, namtimize swala, namtimize. Namwendele mswali, namwendele mswali. Imaswahaba wadjibiwa hata, namwendele mswali, namwendele mswali. Imaswahaba pvo ware salamu, basi ze hamu zilawa, wandru warenge uka Mtrume hasa pvono, wandru warenge uka Mtrume rimwono leo, Mtrume haredjeyi odahoni, haswali asubuhi, pvo Mtrume hasa redjeyi pvala haswali asubuhi, habaya wo mlango, baada habaya ye nguo haredjeyi, wandru warenge uka pvala Mtrume hasa hapvono, warenge uka pvala Mtrume hasa hapvono, ze ndrongoo zisa, wandru wandiso djibiwa. Abu Bakr Siddiq harenge uka Mtrume hapvono, hendza harimwa msafara pvo tasi, pvo waswali asubuhi, hendza harimwa msafara wahahe, warenge uka Mtrume hasa pvono, pvoko hadjo msihirini haono wandru dja wangaliya, harida ndjiya. Abu Bakr Siddiq hendza hemsa wandru wasa watsambaliyo wendje ni mndru amba alhamdulillah Mtrume hapvono. Al-Abbasi nguhadisiye na Ali ibn Abi Talib pvo tasi. Al-Abbas hamba, ya Ali, e uono uzade ula? Hamba, uono uzade ndri? Hamba Mtrume, uone namna yaroha ho msihirini hula, yarangaliya, yatabasamu, e namna yahima, yatsuzingara, huono, Mtrume hasa pvono. Ali ibn Abi Talib hamba, ya Abbas, إنني رأيت الموت على وجهه. Hamba mimi Ali ibn Abi Talib, ye ilmu Mngu yanika, ntsuona ye mauti oharimwa wo uso wa Mtrume. Allahu Akbar. Isha ye ilmu yahe mndru woyi. Ishiya ye ilmu yanikiwa e mndru woyi. Ishiya ye ilmu, omsomo, ne firasa, ne firasa yanikiwa e mndru woyi Ali. Wandru piya amba pvono, Ali hamba nono, mimi ndjandjarenga iyo. Hamba urende, hamba namna naone visage yahe, namna yakautabasamu, namna yakautseha, yakaufumbariya, ntsuona mndru pvokwe mauti isaidja. Hamba mimi, iho tsi ndiho niliyo, mi ntsuona ye mauti ho usoni mwahe. Amtsuona uka zila ntseho za hufa. Amtsuona ila sourire ya hufa. Ila sourire ya hufa, sha ila tsi sourire ya ukana mo. Subhanallah. Angalia ilmu yanikiwa Ali ibn Abi Talib. Angalia ilmu nele kundu hondo lahe ilmu Mngu yamnikalo. Basi Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, baanda pvala haswali ya subuhi, usiku wahe mfumoraru lundi, owandru washe Mtrume piya watsanganyiha, ndo usiku Mtrume yafao. Owandru washe Mtrume piya watsanganyiha ho dahoni, wazingiza Mtrume. Mtrume halala, pvo yaredjeyi wakati ula swali ya subuhi yandjiya ya swali, katsushindo disa. Mtrume katsushindo disa, hata wo mhono katsushinda. Owade wendjeza, udouble, pvokwe mauti isaidja, apvanga bido yafe, Mtrume ngufu. Nde lundi, mfumoraru, mwezi 12 yaho mwezi wa Rabiul Awwal. E dati Mtrume yazalwa, nde dati Mtrume yahafa. E dati Mtrume yahafa, nde dati Mtrume yandja Madina. Ndiyo wiyo wiyo. Mtrume atsozalwa usiku wa lundi, mwezi 12 yaho mwezi wa Rabiul Awwal, Mtrume handjiya Madina, e mwezi 12 yaho mwezi wa Rabiul Awwal, Mtrume hafariki hafu, e mwezi 12 yaho mwezi wa Rabiul Awwal. Ndiyo wiyo. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, owade wendjeza hata owandru washe Mtrume wamzingiza. Mtrume harenge she itswa shahe, hakaza harimwa she ifuba sha Aisha ne ntsingo. Mdzadze Aisha hambahara. Mtrume katsushindo disa, hata omhono katsushinda. Ye mindru katsushindo disa. Ye mindru ya Mtrume katsushindo disa, ye mihono katsushinda. Mtrume halala kelilo hata katsushindo rongoa. Mtrume katsushindo rongoa, hata wandru kwatsushindo amba uraha, kwatsushiya hata barongoa. Ika nde lundi pvo tasi, le djuwa lisa liwala. Le djuwa liwala pvo tasi pvala 7 heures ngendao bo mze. 7 heures za tasi sa ngazidjao. Ngazendao 7 heures et demie ngazendao pvo tasi. 7 heures et demie ye lundi ngayendao. Wandru washe mtrume wazingiza mtrume. Tsi hale, e mwana mtrume hadja Fatima binti Rasulillah. Fatima mwana wa mtrume haremwa mlango habuliwa handjia. Mtrume hamwangalia, mtrume kadjashinda yadjuha. Jamais. Mtrume kadjashinda yarongowa. Mdzadze hatru Aisha hakaza kohoro la zililo hashemeza. La ilaha illa Allah. Mdzadze hatru Aisha hashemeza. Inna lillahi, la ilaha illa Allah. E urende? Hamba, ah, kweli mtrume nge mwade. E mtrume yeka hawono e mwana hahe Fatima. Mtrume ye udjuha hende hamrenge, habusu ye mwana hahe wo uso. Mtrume ye udjuha habusu ye mwana hahe Fatima wo uso, hamrenge hamhantsi à côté yahahe. Mtrume ye uwone mwana hahe yeka djuka ntsi dja ushe mtrume upveza djuhe nda renge mwana hahe, hambusu, hambelata, dja mhantsi. Leo mtrume hata katsatoshinda hata yamrongoza. Mtrume hata katsatoshinda yadjuha hata yatsomrenga. Kadjashinda hata yatsolahike mwana hahe Fatima. Kadjashinda hata yamlahiki katsushinda. Mtrume katsushi, Fatima, Aisha matsozi yamshindi yamba, ah, badi kweli mtrume nge mwade. Badi mtrume kweli nge hali ndziro hata kadjashinda yalahike mwana. Katsatoshinda. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, mtrume ngwandzo yarongoze Fatima. Katsushindo rongowa, hashiria, hashiria hangala Fatima. Uka ngwandzo yarongoze Fatima, sha kana ushinda heze ledji. Mtrume ledji kalitsuheya, katsuheya ledji, kana ushinda rongoze Fatima haku. Fatima hadja hakaza le shishiyo. Mtrume ngwandzo yamnongonee. Mtrume ngumnongoneyo, asimlaguwa mna kalima mtiti. Mtrume ngumwambiyo wana ndrongo watiti, woko kana ushinda. Ngwandzo yamwambiyo wana ndrongo, mtrume kani, ngumwambiyo hambapvi. Hamwambiya mna kalima, Fatima hashemeza ndiso lila. Fatima halili hata mtrume harudi hampara tsena. Hashiria tsena ngwandzo mrongoze. Kumtrume katsushinda, hashiria tsena Fatima katsengelea tsena. Harudi hamwambiya mna ndrongo mtiti, hamwambiya Fatima hatsehe. Baada mtrume hafa, après, Fatima hauzisiwa. Epvala usiku ula mtrume hahwambiya ndrongo ndri. Wakati yaka mwade yaka utabiha yila, hahwambiya mna ndrongo hulili hata. Harudi yaupara hambiya mna ndrongo hutsehe. Sababu ndri, hamba emana naka ulila. Pvala mtrume hanambiya ukana, mwana hangu Fatima ngamhulaho, ye mauti sa idja, amdjoka ufa pvaha. Hamba mtrume hanambiya uka ngufo. Sha ndjadjo djuwa nimwambiye ne secret ya mtrume pvo yanambiya. Hanambiya uka ye mauti sa idja ngufo. Ngodjo mwana yambilwa ni mbaba hahe uka ngufo tsi nyangu. Ngodjo mwana yambilwa ni mbaba hahe uka ngufo tsi nyangu, tsi bahi ye mbaba mtrume. Hamba pvo mtrume hanambiya, nde mana nalila, nakaulila. Hamba harudi haunongoneya hutsehe. Hamba naam. Emana natseha, hanambiya ukana, eka hafu, ntsina ubaki duniani muda mwindji, ntsina upvitsa mezi mindji, ngamdjo hufa pvangu, nimdunge, ngondo yanilinde mbepvoni, pvangu tsidjipviwa, pvo ndjoka hufa pvangu, nimwangare mbepvoni, ntsutsina haja ne dunia. Ntsutsaha dunia, ntsina haja na dunia, ntsina haja na dunia, wala ntsina haja na ndrongo za dunia, hamba tsitsehe, tsidjipviwa. Pvo nambiwa uka ngudjo, pvo yambiwa uka ngudjo ka hufa pvahe, yadunge mtrume, contraire kadjalila, kadjafanya mandasi, pvo kamrambilwa uka ngudjo ufa hatsodjo fa, yapvo mdru aswani mbahuma, kadjalila, kadjalila, hatsehe, hadjipviwa, pvo yambilwa uka yende djo ka hufa yadunge mtrume, angala imani hama ndiyo, angala mahaba hama ndiyo, angala imani hama ndiyo yakane mwana wa mtrume, sallallahu alayhi wa sallam. Ayizo, baada pvala wandru washe mtrume, wafanye ndrini, tsi hale iwaswili harimwa 8 heures za tasi bo mze. 8 heures za tasi sa zidja. 8 heures za subuhi zidja. Le djuwa liwala ndrondrondro, e mwana wa Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu, wambwa Abdurrahman ibn Abi Bakri, ngundjiyo ho fukoni, hakana mna msiwaki, hakana mna msiwaki mtiti, ana mwana msiwaki wa muri, mna msiwaki yolange naye, mtrume hadjwandza ndrongo za msiwaki, mtrume handza ndrongo za usiwaki, basi mtrume katsushinda urongowa. Kana udjuwa yambiye ye mwana wa Abu Bakri, Abdurrahman ibn Abi Bakri, ukana, uka wo mwana mme wa Aisha, wo mwana mme wa Aisha, ngudjo djuwa ndjo dahoni, wo mwana mme wahe, ngundjiyo yadjaone, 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 yani ye mwana mshe wahe, wo mwana mme wa Aisha, ngudjo one mwana mshe wahe, yaone zadjiri, ngena msiwaki ho dahoni, ho nkodeni, mtrume hangala wo msiwaki, mdzadze hatru Aisha hamba, tsidjuwa, uka mtrume ngena besoin ya ho msiwaki. Hamba mtrume kadjarongowa, sha tsiono mtrume haka usematso, hangala wo mhono wa Abdurrahman ibn Abi Bakr, hangala emna msiwaki wa mbuda wola. Aisha hambiya mtrume uka, atashtahi, inga wena besoin ho msiwaki, hambiya mtrume. Mtrume hashiriya, naam. Mtrume katsushindo rongowa, mtrume hashiriya, naam. Ngamina besoin ho, hashiriya uka ngwandzo o msiwaki hesha itswa. Aisha hambiya Abdurrahman uka, balo msiwaki wo udje. Haudja, mdzadze hatru Aisha harongoa msiwaki, haulekeza, haupvwapvwa mbapvi titi ya na mna mri, haulekeza lekeza, haulekeza lekeza, handiso siwaki Mtrume. Mtrume habuwe hanywa, mdzadze hatru Aisha, Mtrume ngwandzo endo ha Mungu, sha kene hanywa ndrahafu. Ngala Mtrume ngufo, ngwandzo akene hanywa ndrahafu, yakene hanywa inuka wondro, pvo yendo ha Mnyezi Mungu. Ngwandzo msiwaki, hata we mauti hadja ngwandzo yapveza siwaki. Mdzadze hatru Aisha harenge msiwaki, hasiwaki, hasiwaki, mdzadze hatru, hasiwaki Mtrume, hasiwaki Mtrume hata, e mare ya Mtrume. Nde mare ya Mtrume yabaki oharimwa omsiwaki. Allahu Akbar. E mare ya Mtrume yabaki oharimwa omsiwaki. Mdzadze hatru Aisha harenge omsiwaki handiso siwaki pvahe. Wandru handiso mwangaliye urende, hamba ngamwandzo nitsanganye e mare ya Mtrume ne e mare yahangu, raha yedjafa, nirenge baraka ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ngala mwanamshe ulo na akili. Ngala mwanamshe ulo na fahamu. Ngala mwanamshe, regarde, mwanamshe ana akili. Atsaha atsanganye mare yahe na mare ya Mtrume. Regarde, hasiwaki Mtrume atimizi, e mare ya Mtrume yabaki oharimwa omsiwaki. Mdzadze hatru Aisha harenge pvahe handiso siwaki ili yatsanganye pvahe, yale pvahe ye mare ya Mtrume, yatsanganye pvahe yadjo urenga ye baraka, yarenge ye baraka, neze fadhila no utukufu zahe mare ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. E baanda pvwe zadjiri ndrini, harimwa wana dakika, e mwana wa Mtrume Fatima, hana, nge pvala, o wandru washe Mtrume, ngwao pvala wontsi piya wazingiza, Mtrume hasa hasiwakiwa, eza djiri nda zipvi, tsi hale waishiya wo mlango uremwa, wo mlango usa uremwa, wandru kwatsudjuwa ndopvi eyarema wo mlango, na mbuwo mlango mwangaliye ndopvi eyarema, na mbuwo mlango mreme endopvi, wandru wabuwa kwatsuwona mndru yarema wo mlango, wo mlango usa uremwa, ngiyo pvo tasi, 8 heures za tasi, 8 heures za subuhi, o mlango wa Mtrume usa uremwa, ye lundi inu, wandru kwatsuwona eyarema wo mlango, ngwesho mlango pvo waremwa, wandru kwatsuwona, wende wabuwa kwatsuwona ndopvi eyarema wo mlango, kwatsuwona eyarema endopvi, o mlango ngoremwa kartsuwona, tsi hale o wandru washe Mtrume wambiwa, tsi hale o wandru washe Mtrume wambiwa wontsi piya ukana, إنه ملك الموت. Malakul mauti, hasa nge pvo mlango dju, hasa ngutsaho ruhusa yandjiye, yadje yarenge ye roho, ngani mtsahoni nyontsi piya bo wandru washe hangu, mrohe pvondze nyontsi piya, ba malakul mauti hasa nge pvondze ngwandzo yandjiye, na Mnyezi Mungu hamwambiya ukana, kana udjuwa yandjiye hunu, mpaka hatsaha ruhusa ya Mtrume. اللهم صل وسلم عليه. Malakul mauti kana udjuwa yandjiye, mpaka hatsaha autorisation na Mtrume. Malakul mauti nge pvondze, ngurongozo Mtrume uka ya Rasulallah, tsirumwa ni Mnyezi Mungu nidjo haho, sha ntsina udjuwa nindjiye, raha wedja ninke autorisation. Ngami pvondze bo Mtrume, e nindjiye au nibaki? Mtrume hamba ndjiya. Malakul mauti handjiya, hareya salamu Mtrume, pvo yare salamu Mtrume hadjibu ye salamu. Mtrume hamuzisa malakal mauti, أجئت قابضا أم زائرا؟ E uka udja unirenge ye roho, au uka udja unilauliye? Malakul mauti hamba tsidja zo mbili, haina udjoka handza, ngamdjo dunga apva. Eka hamba tsidja nihulauliye, ngamdjo hulaula ne ndzangu. Eka hamba tsidja nirenge roho, ngamdjo renge roho. Hamba namnadje? Hamba ya Rasulallah, Mnyezi Mungu hanirumu malakul mauti ndje nirenge roho yaho, sha hanambiya ndje nihuzise. Eka hukubali ngawe radhi, ngamdjo renge roho. Eka hamba kutsuandza ufe raha, ngamdjo rantsi niredjeyi, mi kadotsaha ruhusa na mndru, sha wewe tsambilwa nitsahe ruhusa, tsambilwa nitsahe autorisation, eka ukubali ngamdjo renga, eka uharaya ntsina urenga, ye shuwa wende ulo nayo, wende mwandziwa wa Mnyezi Mungu, wende shiumbe wandziwa, أنت حبيب الله، أنت حبيب الله، أنت خير خلق الله، أنت صفوة خلق الله، أنت خير خلق الله. Wende mwandziwa wa Mungu. Wende mtukufu. Wende mtukufu. Malakul mauti ngutsaho ruhusa. Malakul mauti utsutseha na mndru. Malakul mauti utsufanya mzaha na mndru, ngutsaho ruhusa. Ha mastehi na adabu. Naam. Ngutsaho hando, ndo ha Mtrume Muhammad. Mtrume Muhammad hadjibu malakul mauti hamba ya malakal mauti, ntsina udjuwa nihudjibu raha. Tsina hamba urenge roho, au tsirenge raha. She mwandzani wangu, mwandzani wangu daika Djibril, nganimlindo yadje pvanu mbapvi randzi. Tsighale, Djibrilu hasa hadjubu direct. Malakul mauti nge yapvo, wanazioni wasamba haroha pvondze, wasamba nge yapvo, daika Djibrilu hadjubu. Malakul mauti haroha himi pvo mlango dju, Djibrilu hatsengela Mtrume. Mtrume hambiya Djibrilu ya daika Djibril, malaika mtukufu. Pvanu malakul mauti haka pvanu apvasa tsi hale pvanu. Hatsengela pvondze yapvo himi yapvo. Ngutsaho ruhusa yarenge roho yahangu. Halafu ngunuziswe eka ntsunguwe nirengwa au ntsirengwe roho. Pvahe Djibrilu hamwambiya Mtrume uka, إن الله مشتاق إليك ليراك. Mnyezi Mngu ngwandzo yaonane nawe bo Mtrume. Mnyezi Mngu ngwandzo yaonane nawe bo Mtrume, yahunike shewo shahaho. Hudeziwa nkado zindji bo Mtrume. Hutabishiwa nkado zindji bo Mtrume. Hufuliwa bwe bo Mtrume. Hudungwa ohanyu. Hukaziwa ndrabo zindji. Huono tabu zindji bo Mtrume. Apvaha Mngu ngwandzo nde ahonese raha. Ngwandzo nde waonesiwa ze raha bo Mtrume. Mtrume haroha matsozi. Engodjo zo Mtrume hamba, mdru yambilwa ngondo yaone raha. Mngu ngwandzo nde aonane naye. Mtrume hambiya daika Djibrilu ka, يا جبريل، من لأمتي بعدي؟ من لأمتي بعدي؟ من لأمتي بعدي؟ من لأمتي بعدي؟ Ye ummati wahangu tsi urantsiza ndo? Ye ummati wahangu tsi urantsiza ndo? Ye ummati wahangu yapvo ngwadjoka ukaje? Ye ummati wahangu. Ye ummati wahangu. Ya